Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añárar báin, bála asó né? Añí aziya video loi aiccí de uggwá gura YouTuber buli hoó, gola dhoóñr dhoóñr gorí, maik fáça maik dul gorí gorí mate. Nohoitam, ítar channel or mazé ziín uçé, iín beggún fake, iín beggún golot, iín beggún ítar information ziín asé, iín WhatsApp group or faltu ókkolor information loiyóre íte gal mare de. Te ARSA r supporter buli hoi hoi, ARSA r ikká thani thani óre sirif video bana de. Añí iántu photo diyum, onora saiyóre sini fariba. YouTube boddo ói giyói, WhatsApp group ottú clip loi loiyóre video banaito age. Ehón muúntu aiyé ekkán socma de, uggwá head de. Assalamu alaikum. Engiri engiri óre video bana. Corom lage. Iínore dekíle, iínor hásilot nosilot iín dekíle corom lage añárattú. Corom lage de kiyólla hoilé, añára target nogoittám. Endilla endilla maincóre tuai tuai óre target gora foribó. Kiyá hoilé iínottún honó information nái, honó source nái, honó ekkán mani buddí nái, honó akol nái. Hétolla buli. Aró ítar dul YouTuber beci asé. Ítararó asté asté muúntu aníyum. Ziíne faltu ókkol, sirif kudale buk thane de héndilla gorí óre, sirif emmainga thanak táke de hodún faltu ókkol. Añára emmainga honódin nothani. Añára beggúnolla video banai. Sóiyi goré de yían sóiyi, golot goré de yían golot. Yar baade video gán onora fúno, añí hotá hoiddé. Íte bóle hóbor faiyé de, giyattún, ARA ttún larái óiye de ere diyam mazé 10, 12, 13 zon manúic háñzi giyói. Mani mori giyói, ítar hotá mozin aiyér de hótom ói giyói. Yar baade íte aró hoódde, íte hoódde re, ARSA r maincé bóle átiyar tátiyar loiyóre, sóru samana loiyóre, Nobi Sinnar maincóre modot goitté giyé. E hotágano hoiyé. Iín beggún golot, iín beggún fake, í gada ítattún honó information nái, íte kessú nozane. Hé hísabe añí ítaralla buli óre video banaiyí, faille ítar hañsé share goijjóm. Ek lomborot. Yar baade añí zeddúr añár jankari asé, añí nize baze diyam mazé táke de fuain loiyóre hotá hoidé. Buijjó né? Añáttun beci zaga zaga mazé alhamdulillah lombor asé, añára telifón mariyóre hotá hoidé. Yar baade oinno social mediar platform ottún Bormar mazé ziín hádesa ó, ziín mamala ó, iínor babute añára héntu tuaiyóre information loiyóre hoidé. Social mediar platform mani uggwá Facebook page, uggwá Facebook. Endilla honó uggwá mani Instagram asé, ya YouTube asé, ya endilla oinno oinno social mediar platform asé, TikTok asé. Iínor mazé Bormáttu uçédde reality, Bormár sisót dói tákile yíanor mazé añára comment gorí, ítarloi contact goríbolla sai. TikTok ottu óile direct call mari hotá hoi fari, Facebook ottu óile direct Messenger ottu call mari hotá hoi fari. Te endilla gorí óre añára manúic íba zodi sóiyi Bormár bútore dói tákile íbattú information loi Bormár hóbor hoi di. Buzí faijjó né? Yaiyo ziín Arkanor zobinottún fuain larái goittó za, héndilla fuain añárar loi beci beci fuain ókkol át asé, beci beci fuain ókkol añárar loi óre muhábbotor sáñte hotá hoó. Héndilla fuaindóttu añára information loi, hotá hoi. Ítarar hotá beggúnoré koumor muúntu no rakí. Ziyán hazot gólai fari hon lagi, ziyán faida óibo hon lagi, yían rakí, uin no rakí. Héndilla. Ere ziín diyattú fuain loiyóre añára hotá hoiyí, fuain íne hoódde, zindigir mazé age zodi óre hórafi goilleyó Nobi sone, ehón bilkúl gom ói giyói, bilkúl sáf ói giyói, bilkúl clear, completely okay ói giyói. Enkor. Zendilla gorí ARSA r fuaindóre modot goijjé Islami Mahasot dani Nobi sonor gurufe. ARSA r fuainde cúkuriya goitté goitté cúkuriya forai no faredde. Edún cúkuriya gorér. ARSA r fuain, total fuain ede. Ere diyam mazé total fuain 14 zon asé de. Hozon asé de? 10, 12, 14 zon asé de. 14 zonor de furussan no táke, kobi kobi háñt zon ói zagói. Fuain ín táikke de kiyólla, gáitta hísabe táikke de. Gáitta hoilé buzó né tuáñra? Mal samana fargaraibó, mal samana loi zaibó. Baade manúic ókkol risíf goríbou, manúic ókkolóre di façáibou. Ítarar ham. Ítarattún ARSAr manúic inottún no átiyar asé, no honó kessú asé. Sáda sída sibiliyan eddúl goríyore ítara eçé táke de. ARSAr fuain inore beggúnore átiyar diyé, beggúnore bát diyé, beggúnore modot goijjé, beggúnore ador goijjé, beggúnore bukot bazailé. Hotá yián ARSAr fuainde nize baze information diyé de. Yar age ettefak no tákileyo ehón ítara tinúa guruf ettefak óigiyoi, óiye, héen hoódde. Ze honó zagar mazé ítara ezzonore ezzone help goré guruf ine, héen hoódde. Arekkán hotá ki héen hoilé, RSO hoódde íba ARSAr loi, Nobi Sinnar loi, Islami Mahaz loiyóre ducmanai gorédde, Bangladecóttu hodún manúic tíya goráiyore, midiyar hañsé aníyore, ziín intarviu ókkol der, iínore RSOr maincé gorá bad de. Héen hoódde, aññí dui ek dinor agottú vidiyo banai de, eçé hoiyé hotá iín. Te ítarare iín gorá baiyé de kiyólla hoilé, ítarare gorá bad de, ítara WI sodor gorí no farer, tablet aní no farer. Te tablet biyari ziín niki Bangladecór kúla asé, iíne ki goijjé, RSOr loi miliyóre bonnam gorá cúru goijjé, atongkobadi héen hoór, atongki héen hoór. Buzí faijjó né? Atongkobadi haré hoó, atongki haré hoó? Yián Bangladecór kutta ókkole zane né? No zane. Bangladecór kutta. Bangladecór mazé beggún kutta no, endila endila WI sodor hodún kutta asé. Híinore hoódde. WI sodor, tablet sodor, siyon dana sodor, zennine RSOr loi miliyóre tablet sodori goré. Endila endila kuñir ókkole midiyar muúntu aiyóre, cenel ókkolor muúntu aiyóre atongki hámela gorér héen hoiyóre hoór. Atongki hámela hoóde Australia mazé goijjé de íbare. Aijja hailla bútore dekór. Atongki hámela hoóde Siriyar mazé gorédde híinore. Atongki hámela hoóde Gazar mazé gorédde Israeli híinore. Buzí faijjó buli acá gorí. Etolla hoódde endila endila hodún kuñir ókkole ham gorédde híin dekíle ocánti lage. Arekkán aññí hoói. Aññí Bangladecór manúic beggúnore honó target goijjí de no, endila endila hodún kuñir ókkolore target gorá foribó. Buzí faijjó buli acá gorí. Te ela ziín niki manúic ókkol, RSOr manúic ókkol héçe asé. Héçe total manúic asé de háñttuwa sóuwa manúic. Híin dana sodori goríbolla, dana añçáibolla, risíf goríbolla, dóni zaibolla, aibolla, manúic híinore raikké de. Ar oinno manúicor ziín átiyar accíl, híin zaga bo zaga héndila héndila, sek buwai fangori goríyore háñt zon ancto zon di diyore zaga bo zaga ítarare aijjé. Ítara uggúa seikkal fathi. Bormar maincóttu but tut hári loilde, híin loiyóre hítara dana añça de. Buzí faijjó né? Te ela RSOr manúic ziín asé, íine ítarare help no goré, modot no goré. Arekkán añárar midiya ókkolor hotá, zibá añár age bondú accíl, fúañijja accíl, añár loiyóre bout hotábattara hoitó, ehón no hoó, Australiattún. Zibá onora beggúne sinó, dari tari bicí lamba goríyore. ARSAre bicí muhábbot goré. Añára yó muhábbot gorí bái íbare, naforot gorí de no. Íba kessú information, golot golot information íbaye hoó. Australiattún hotá hoó de bái íba. Íbar dui ek dinor agottú video imma fúnilam de, íbaye hoó de, ARSAr maincé entú zaiyóre hámela goijjé. Naicodongor entú, Kuancibongor entú. Yián beggún fake, iín beggún golot. Ítarattú honó source nái, ítarattú honó information nái, ítarattú kussú nái. Zero zero. Añár nozoror mazé, tuáñrar nozoror mazé ki asé hoinore. Yar baade ehón aiyí, añáttu honó ítarare target gorí honó success ówa foredde no, añáttu honó añár YouTube ore honó viral gorá foredde no. Yar baade aññí ítarare dahá didde. Ítara golot information koumor muúntu raké de tolla. Golot information hoó de íba tuñí zodi rakó hoilé, tuñí sisíyanore promote gorór hoilé, yían sóiyi no óibo. Yíanore dóriyore dahá diya foribó. Baforódde dahá diya añára, íin hon manúice. Arekkán hotá aññí onoráre hoói. Añárattú kiyé faiyé de, Bormár mazé Mogore bum maijjé, iskulor mazé kondem gorír, kondem hoó de ki sinó né? Añárar koumor lidar ókkole kondom goré engol. Kondom hoó de fodanare, zena goré de héçe laga diyénore. Añárar koumor lidar ókkole, añárar koumor midiya ókkole bana kondom mare de. Ki mare de? Maiyafuain lon no fade, tolla tará íin óile mare de. Buijjó né? Zoura ókkol. Tuáñrattú kiyólla íinore kondom gora foré? Giya Mog bagire, Mog bagi héçe hospitalor mazé táke, Mog bagire ottú buhúm maijjé, te héçe ziín Ruáingga moijjé hoór iíno Mog bagi. Endino zalem Mog bagire sáñt dedde. Endino zalem Mog bagi. Terroristor fúañti sáñt dedde. Toi terrorist endinore kiyólla tuáñrattún engori kondom gora foré? Añárar koumor lidar ókkole kondom goré de. Te tolla acá gorí onora buzí faribá. Golot hotá, golot fúnile ocánti lage. Endilla iskulor mazé, Mondur mazé hondilla zaga zaga maijjé? No mare? Yá tuáñra kondom goijjíla né? Bana kondom gorór, kondom gorór. Duniyar mazé tuáñrattú gairot ódde nái, gairot sára midiya. Añárar koumor Arkan Time buli hoó, Ar Vision buli hoó, zeto dóilla ín midiya gorér, ín gairot ódde nái de ínottún. Tuáñrattú kiyólla ínore kondom gora forer beçain? Tuáñrar íkebe de kondom gore, kondom lagaiyóre magi hánat zaiyóre goró goi na. Yíattún aró de giya óibo aró faltu ókkol. Guccá tuli bele. Yar baade RSO ye, yar bútore añí eggúa fúnilam de, RSO ye Mog bagir loiyóre, ítarar loiyóre eggúa link or, mani eggúa mani acá zaba or. RSO ye Mog bagire kiyólla choose goijjé hoilé bicí faida, bicí thiañ. ARSA r maincóre dahá di failleyó thiañ di, ARSA r mane cón zagattú zar ín information di failleyó thiañ di, WA aníleyó double double thiañ fa, tengil óile bicí faida. Buzí faijjó né? Ín faida la kélar de game ítara. Mon zokká honó game no kélar. Buzí faijjó buli acá gorí. Te eçé añárar koumor ziín niki hóboror mazé maincé maincé hoó, añárar koumore, añára hotá hoóide, eçé hoóide, Arkanor zobinot asé de, ítara Mogor sáñt de. Aññí nize yó hoói. Hodúne hoóide eriya. Ar hodúne hoóde noó hoóde. Ítara Mogor sáñt de de noó. Hári no fariyóre, giya mojburir mazé ki gorá foredde? Sáñt diya foredde en hoddúa. Mogor híyan noó. Ín añárar koume kúciye kúciye Mogor sáñt dedde. Te Bormar sorkare bum maredde uggúa zibá Mole Masudda asé. Mole Masuddar matár ottú uggúa mari no fare né? Mole Masudda. Buijjó né? E Mole Masudda ite sodori hon no aite. Ite hoito de eçé video mazé. Ite bole Arkanor sodori. Te Arkanor sodori óile ítar matár ottú uggúa dúa mari no faitto né Bormar sorkare. Ítare ficóttu gorí maribó de mor kiyalor mazé, agottú no mare de. Te ín moloi toloi hodún, ín oddani zodi sáñt dereng hoilé Mog bagi aiccé diya Mog bagir lidarore, Tumi Naingore soida dereng hoilé. Te tuáñra kengori ore báiyain Arkanot asé de manúic ínore biccác goittá? Arkanor maincóttun añára endilla endilla zagar mazé góli ore fusár gorí sai de, information talac gorí de eçé. Ekkúa information no de. Mog bagittún ebbe endilla intelligent furaiya de né. Tuáñr mobailottú tuñí information gán dóro en hoilé, tuáñre Mog bagiye information diye sa, en hoiyére aiyére hon hon dóri felaito. Mog bagir átor mazé network nái. Arkanor zobinor network Mog bagir átot nái. Network zibá asé, híba aijjó Bormar sorkaror átor mazé. Buzí faijjó né? Híba loibolla bicí kucíc goijjé, loi no fare aijjó foijjonto. Híba loiyé en hoilé Arkanor zobinor mazé bom bodda bodda nuclear mari fúçai dibo. Nuclear no táile Raciyattú aní mari fúçai dibo. Mog uggúa dó táito no dibo. Cóor loiyé de tappa, no problem. Buzí faijjó né? Tétolla hoódde, ín Bormar sorkare hoi fare de. Añí Malaysiat así, Malaysiar golot information baár mikká nelaile Malaysiar sorkare hoi faribo de. Ítarar átot mazé gujja de tolla. Yá yó Bormar sorkare hoi faribo de. Mog bagiye hoi no faribo, bagi terrorist ókkole hoi no faribo. Bagittú ekkán hotá monot uiththé. Bangladecór maincé interview dedde re, Bormar bagi ókkol, Bormar bagi ókkolore entú Rohingya ókkole atonki hamla gorer en hoór. Bormar iínoré bagi dhaker, Rohingyare atong dhaker. Báfi so. Ó báiyain, báfi so, kiyal gorí so. E Bangladecót asé de manúic ín hoddúror manúic. Bangladecór bordarot asé de manúic ín. Híine añárar gún, añárar ceñçor faní hái háire dhoóñr óiye de. Híine Rohingya ceñçor faní hái háire dhoóñr óiye de. Rohingya eçé háttú Arkanor zobin eçé háttú muti dile ítara gal bua di táke. Kiyólla? Faida faite de muti miça de tolla. Buijjó né? Héndilla hodún Bangal ain. Híine aijja Rohingyare atonki dhaker. WI Rohingyattún aró kimoti óiye de né? Hé? Iín Rohingya. Bangladecór Cox's Bazar area mazé de iín beggún Rohingya. Yar agor zobanar mazé añárar baddadaye hoiyé de yían Arkanor zobinor hissá. Britice bodmaci goríyore Pakistanore kúlo gola diyé de. Indiyare kúlo gola diyé, amotto Pakistan alok óiyore Pakistanore kúlo goillé de. Bodmaci goríyore. Furikká ziín accíl, híine ek kuna yían loiyóre giyé de. Gorí Bangladecóre kúlo goillé de. Buzí faijjó né? Iín ó de Rohingya, iín honó Bangla no. Iín zargó giyé de. Iín Rohingyare naforot gorédde. Acá gorí buzí faribá. Eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan zindabad.